Se yietc norm nquenc yiem biên gaix deic deic dauh jangv gauv mingh daaih maiv mbienc. Hnamv jangx gongx gauv wuonx dongh horqc saeng dauh horqc dorngh se buangh zuqc camv diuh weih naanh feix kaqv. Zungv weic naaiv, norm nyunc nquenc nyei ngaengc nzauz nzuqc caux ndaauh dauh ziouc yauv qiu gorngv norm horqc dorngh bun cuotv za'eix wuonx dongh horqc saeng dauh horqc dorngh nziouv, nongc kaav zunh mbuoqc horqc saeng nyei die maa dorh fu'jueiv taux lopv. Zoux daaih maaih gaux horqc saeng bieqc lopv doqc sou yiem siang-guai horqc naaiv. Norm nyunc nquenc Namh Maeng Siex nyei horqc dorngh phổ thông dân tộc bán trú tiểu học maaih 18 norm lopv, liemh mv go 500 laanh horqc saeng. Se yietc norm siex maaih fingx ganh zeiv mienh yiem camv jiex, seix zeiv horqc jiemc kouv, sou nzaangc aiv. Hnangv naaic gongx gauv wuonx dongh horqc saeng dauh horqc dorngh doqc sou horqc buangh zuqc camv diuh weih naanh. Mv gunv bangc horqc dorngh nongc kaav zoux longx gong, yietc kaaix fun-saeng zungv taux jaa-dingh mbuox domh mienh dorh fu'jueiv taux horqc dorngh doqc sou. Nqaang daaih zungv maaih taux 98 buonc baeqv horqc saeng taux lopv doqc sou. Doix taux gongx gauv heuc horqc saeng taux lopv doqc sou yuonh, se horqc dorngh zungv bun gong fun-saeng taux gorngv laangz zaangc mingh wuonx dongh horqc saeng. Mv gunv ih hnyangx yie mbuo zungv yauv qiu gorngv fun-saeng taux gorngv laangz zaangc dorh gorngv laanh horqc saeng maiv gaengh taux horqc dorngh wuov, dorh ninh mbuo taux horqc dorngh daaih doqc sou. Taux naaiv horqc dorngh zungv maaih taux 90 buonc baeqv horqc saeng taux horqc dorngh aqv. Gan zanv za'eix doqc sou yiem ih hnyangx Namh Nyunc nquenc maaih liemh mv go 6700 laanh horqc saeng. Deic-bung zungv horqc buangh zuqc camv diuh weih naanh, mv gunv horqc saeng taux horqc dorngh doqc sou zungv lorv sic camv. Naaiv zungv se kaux bangc yietc zuangx fun-saeng yiem horqc dorngh cuotv kaqv mingh daaih wuonx dongh. Yiem ziangh hoc zunv bieqc bieqc horqc doqc sou wuov, horqc dorngh zungv tong mbuox faaux siex nyei loa truyền thanh heuc taux yietc kaaix horqc saeng bieqc horqc doqc lopv yietc, caux mbuox laangz ziouv zunc mbuox taux yietc kaaix horqc saeng nyei die maa dorh fu'jueiv jiem bieqc lopv yietc wuov taux horqc dorngh doqc sou. Zengc daaih horqc saeng doqc lopv i taux lopv biaa, se horqc dorngh zungv bangc zanv siex nyei loa truyền thanh heuc yietc kaaix horqc saeng bieqc horqc. Taux naaiv daaih doix taux gongx gauv heuc horqc saeng taux horqc doqc sou, se horqc dorngh zungv zoux duqv 100 buonc baeqv. Mv gunv aengx doix taux zangv horqc saeng taux horqc doqc sou yuonh nor se zungv duqv taux 98 buonc baeqv. Caux zanv naaic ziangh hoc jiex naaiv maaih laanh baav horqc saeng zuqc ndorpc buoz zaux nauv. Gan zanv naaic nquenc nyei ngaengc nzauz nzuqc zungv yauv qiu gorngv đơn vị horqc dorngh zoux longx gong tham gia buix horpc caux zanv cấp ủy chính quyền siex mingh daaih zunc mbuox wuonx dongh horqc saeng taux horqc doqc sou caux zangv wuonv horqc saeng taux nzueic lopv yiem siang-guai horqc wuov norm ziangh hoc, bun gong cán bộ fun-saeng taux gorngv laangz zaangc jaa-dingh zunc mbuox wuonx dongh horqc saeng taux horqc dorngh. Bangc cuotv kaqv zoux longx gong, taux naaiv daaih horqc saeng taux lopv doqc sou zungv faaux taux 95 buonc baeqv. Yie se fin-saeng gunv leiz lopv nduoh. Ziangh hoc jiex naaiv duqv horqc dorngh jiu bun zoux fin-saeng gunv leiz, se yie zungv duqv ban giám hiệu horqc dorngh, siex nyei ủy ban nhân dân tengx kaqv camv diuh. Da'yietv se doix taux gongx gauv wuonx dongh horqc saeng taux horqc doqc sou. Camv buonc se yietc kaaix horqc saeng zungv taux horqc doqc sou yuonh. Mv gunv maaih laanh baav horqc saeng zungv weic jaa-dingh weih naanh daaih nor se oix zuqc mingh maaic gong. Mv gunv fin-saeng gunv leiz lopv zungv se taux biauv mingh heuc zanv yietc kaaix horqc saeng taux horqc doqc sou, horqc saeng zungv maiv guangc sou. Horqc saeng Laengh Thị Thu doqc lopv nduoh a yietc, yiem Muangh Kuaa Siex nyei horqc dorngh trung học cơ sở, se cuotv seix yiem zuqc yietc huov jaa-dingh jiemc kouv weih naanh, jaa-dingh maaih muoz-dorn muoz-sieqv doic camv. Hnangv naaic, mv funx ziangh hoc doqc sou yiem lopv, Thu horc aengx oix zuqc tengx jaa-dingh zoux camv diuh gong yiem biauv, bun die maa mingh lorz tim zinh hmeiv daaih uix muoc youz doqc sou. Zungv weic jaa-dingh weih naanh daaih nor se norm baav ziangh hoc Thu ganh hnamv oix zuqc guangc sou nzuonx mingh tengx die maa zoux gong. Mv gunv duqv fun-saeng mbuox taux daaih, ih hnyangx ninh zungv maiv guangc sou cuotv kaqv mingh doqc sou, zunc gan zanv ganh nyei hnyouv hnamv, nqaang daaih benx yietc laanh fun-saeng nziaaux sou bun fu'jueiv yiem ganh nyei deic-bung. Tên là Lành Thị Thu, học sinh lớp 9A. Yie nyei mbuox se heuc zoux Lành Thị Thu, horqc saeng lopv nduoh, jaa-dingh la'sic weih naanh. Yie mbuo maaih muoz-sieqv muoz-dorn doic camv. Mv gunv duqv fin-saeng taux daaih wuonc dongz se yie zungv longc qaqv mingh doqc sou. Mv funx tengx domh mienh zoux biauv nyei gong, yie horpc aengx yiem biauv dorh nyei nauz nziex faix bun domh mienh mingh zoux gong, lorz tim zinh hmeiv bun yie mbuo longc mingh doqc sou. Để cho bố mẹ có điều kiện để có tiền em cho em đi học. Tôi nhà gia đình khó khăn. Nyei jaa-dingh la'sic weic naanc, fu'jueiv camv. Mv gunv yie zungv longc qaqv uix fu'jueiv mingh doqc sou. Ndaaih haiz weic naanc mv gunv maiv bun fu'jueiv guangc sou. Yangh yietv koi jangx horc doqc sou yiem 2022, 2023 hnyangx naaiv, Mungv Sorv Nquenc nyei Phòng Giáo dục caux Đào tạo zungv yauv qiouc gorngv norm horqc dorngc jaax-nziouv mingh daaih zunh mbuox wuonx dongz horqc saeng taux horqc doqc sou gan longx jangx-hoc bun cuotv. Mungv Sorv Nquenc maaih li for siex nyei horqc dorngc phổ thông dân tộc bán chú tiểu học đoàn kết se yietc norm horqc dorngc mingh ndaangc jiex zangv wuonv horqc saeng taux horqc doqc sou. Zangv wuonv horqc saeng taux nzueic lopv yiem jangx-hoc jangx koi horqc naaiv. Horqc dorngc haaix zanc zungv jaax-nziouv daav za'eix longc qaqv mingh daaih zunh mbuox horqc saeng nyei die maa bun cuotv jangx-hoc dorh horqc saeng taux horqc doqc sou gan quy định bun cuotv. Caux jienv naaic, oix zoux duqv daaih bun horqc saeng nauc nyutc, nquenc haiv, heuc duqv taux horqc saeng oix mingh doqc sou, se ban giám hiệu horqc dorngc zungv yauv qiouc gorqv fun-saeng mv funx jangx-hoc nziaaux sou yiem lopv, oix zuqc aengx bun cuotv jangx-hoc daaih zoux camv nyungc nauc nyutc yiem lopv. Horqc dorngc hnangv nziaaux tiaux uv qangx ging gorx lo haic. Quá trình huy động học sinh. Doix taux gong-gauv wuonc dongz horqc saeng yiem camv norm laangz go nyei dorngx, taux horqc dorngc doqc sou se zungv buangh zuqc camv diuc weic naanc nyei. Mv gunv bangc yietc kaaix fin-saeng longc qaqv mingh daaih zunh mbuox wuonc dongz. Da'yietv se chính quyền deic-bung cuotv qaqv daaih, yietc kaaix horqc saeng yiem deic ndo deic go nyei dorngx zungv taux horqc doqc sou nyei. Ih hnyangx horqc dorngc zoux gan za'eix nziaaux sou yiem 2018 hnyangx wuov. Hnangv naaic se horqc saeng doqc lớp 3 oix zuqc doqc tim tin học. Weic naaic yie mbuo zungv heuc taux nzengc 100 buonc baeqv laanh horqc saeng doqc lớp 3 wuov taux horqc dorngc doqc sou yuonh. Taux norm ziangh hoc se yangh jang guai horqc wuov, horqc dorngc zungv heuc duqv taux nzengc yietc kaaix horqc saeng bieqc horqc doqc sou gan jienv za'eix bun cuotv. Lớp 3 về trung tâm và đảm bảo theo kế hoạch. Yiem hnyangx doqc sou 2022, 2023 hnyangx naaiv, Mungv Sorv Nquenc nyei ngành giáo dục caux đào tạo maaih 44 norm horqc dorngc caux 20300 laanh horqc saeng. Dongh zuonv biix bieqc horqc doqc sou wuov, nquenc nyei Phòng Giáo dục caux Đào tạo zungv jaax-nziouv yauv qiouc gorngv norm horqc dorngc zunh mbuox horqc saeng, horqc saeng nyei die maa dorh fu'jueiv taux horqc doqc sou. Zungv hnangv zangv wuonv horqc saeng taux nzueic lopv nor. Doix taux gorngv laanh horqc saeng yiem deic ndo deic go nyei dorngx se fun-saeng oix zuqc phối hợp caux jienv chính quyền deic-bung mingh daaih wuonx dongz horqc saeng mingh doqc sou. Yie mbuo zungv yauv qiouc gorngv norm horqc dorngc oix zuqc bun fun-saeng mingh hoqc tim za'eix nziaaux sou. Caux jienv naaic, zungv aengx zoux camv nyungc nauc nyutc yiem horqc dorngc hnangv tiaux uv qangx ging gorx, thể dục thể thao lo haic, bun yietc kaaix horqc saeng haiz nquenc haiv. Caux jienv naaic zungv ceix liepc za'eix daaih zoux longx gan hlaax nyieqc, gan hnyangx, horpc gan horqc dorngc nyei za'eix nziaaux sou, zungv hnangv horpc gan deic-bung nyei gong-gauv za'eix zoux gan chính trị wuov maengx nyei za'eix. Yie mbuo zoux duqv lorz sic wuonv dangx doix taux gong-gauv nziaaux sou yiem lopv bun horqc saeng. Gong-gauv nziaaux sou yiem lopv se yangh jipv duqv ủy ban nhân dân huyện nyei fienx jiu siang fun-saeng liuz, yie mbuo zungv daav za'eix jiu fun-saeng taux gorngv norm horqc dorngc nziaaux sou, maiv zoux daaih bun hnangv norm horqc dorngc qiemx zuqc fun-saeng camv cung. Da'yietv se doix taux buonc sou tin học caux ngoại ngữ wuov maengx. Naaiv deix jiex hnoi yietc kaaix horqc dorngc yiem Mungv Sorv Nquenc zungv zingh dorng nziaaux sou nauc nyutc, lomh nzoih cuotv qaqv saaix zoux longx gong nziaaux sou bun horqc saeng. Caux jienv naaic gorngv norm horqc dorngc zungv aengx longc qaqv zoux longx gong zunh mbuox wuonx dongz horqc saeng taux nzueic horqc dorngc gapv buonc, zangv wuonv horqc saeng taux nzueic lopv, longc qaqv zoux taux jangx nzuonx uix nziaaux doqc sou yiem norm hnyangx. Hnyangx doqc sou 2022, 2023 hnyangx naaiv se yietc norm hnyangx aengx longc qaqv zoux longx gong wuonx dongz yietc zuangx saaix doic nziaaux sou liouc, gapv buonc dorh nziaaux sou naaic maengx daaih zoux longx gan baeqv horh nyei waac nziaaux. Mv gunv deic-bung camv norm horqc dorngc horqc qiemx zuqc camv nyungc jaa-dorngx longc nziaaux doqc sou qiemx zuqc fun-saeng camv. Mv gunv gan zanc siang-za'eix nziaaux doqc sou naaic, nor se Lai Châu Sách nyei ngaengc giáo dục aengx ndongc kaav zoux taux jangx nziaaux sou naaic maengx nyei gong, fungx nor zoux daaih bun gong-gauv nziaaux doqc sou yiem deic-bung huonv dangx jiex da'yietv. Dongh naaic doix taux gorngv norm horqc dorngh jaax-nziouv wuonx dongz horqc saeng taux horqc dorngh doqc sou zungv se yietc buonc lorz sic nongc jienv zoux jangx nzuonx uix nziaaux sou yiem.